geutanyoe dapatkan ngon meninggalkan nikmat. Jadi nikmat han meurumpok ngon nikmat. Tapi nikmat nyan meurumpok deungon tatinggalkan nikmat. Artinya, nikmat uroe akhirat han meurumpok meulainkan deungon tatinggalkan nikmat donya. Annan na'im la yudraku illa bitarkin na'im. Nikmat uroe akhirat han tareumpok meulainkan deungon tatinggalkan nikmat donya. Jadi na peureulée mangat meurumpok nikmat uroe akhirat, nikmat syurga. Ya, mari tinggalkan nikmat-nikmat donya. Arti jih bék tameunikmat-nikmat inoe dalam donya, supaya mangat meurumpok nikmat teungoh watée uroe akhirat. Qala Abu Yahya Al-Warraq, "Man ardal jawariha bisyahwat, faqad gharasa fi qalbihi syajarat nadamat." Berkatalah Abu Yahya Al-Warraq, barang siapa yang meridhakan akan anggota tubuh dengan segala nafsu syahwat, maka sungguh menanam ia di dalam hatinya akan pohon segala penyesalan. Meunyoe ureuëng dipeuridha anggota tubuh, dalam udeb peuridha anggota tubuh deungon meunuruti segala keinginan jih, nyan beurarti geutanyoe ka tapula bak kayée peunyesalan dalam até geutanyoe. Tapeuridha mata deungon meulihat sesuatu nyang meunyeunangkan mata. Tapeuridha geulinyueng deungon cara deungoe nyang galak lé geulinyueng. Tapeuridha babah lidah geutanyoe deungon haba nyang galak ipeugah lé babah. Ya, dan seulanjutnya, nyan beurarti geutanyoe ka tapula bak kayée peunyesalan di dalam até teuh. Arti jih, peunyesalan nyang ibarat daripada bak kayée nyang hana cara untuk tahilangkan peunyesalan nyan. Ya. Yaitu peunyesalan nyang paleng pasti, yaitu peunyesalan uroe akhirat. Walau inoe dalam dunia pun akan teujadi seubahagian peunyesalan-peunyesalan. Ya, ureuëng nyang peutrok heuet, ya, geupeuridha seuluruh anggota tuboh geuhnyan deungon meunuruti nafsu syahwat, apa nyang diinginkan oleh nafsu, nyan akan teujadi peunyesalan, baik inoe lam donya dan pasti watée singoh uroe akhirat. Wa qala Wahib bin Ibni Al-Warad, "Ma zada 'alal khubzi fahuwa syahwatun." Dan berkatalah Wahib bin Al-Warad, bermula barang nyang leubeh nyan barang di ateueh ruti, maka dia nyan barang itu syahwat. Makanan nyang tapajoh. Ya, meunyoe ureuëng jameun, ruti geupajoh. Ya. Hai sampoe uroe nyoe, nyang lagée ureuëng Yaman nyan cit ruti keu makanan geuh. Dak teugeujak keunoe bak geutanyoe, nyan makanan droe teutap geuba. Ya. Ruti nyang rayeuk-rayeuk, ya, tiep watée deuk, lheueb, pajoh. Ya, meunyoe na kuah, culok ngon kuah. Ya. Ya, neupeugah lé Wahib, ya, bin Al-Warad, makanan nyang leubeh di ateueh ruti nyan, nyan teumasok geutanyoe tapajoh makanan kareuna meunuruti keinginan nafsu. Teubak surah ureuëng pajoh ruti nyang pakèk susu, atau ruti pakèk sie, nyan ka teumasok, ya, tapeutrok keinginan nafsu teuh. Nyang kon keinginan nafsu peue? Ruti tok. Ya, nyan kheun Wahib bin Al-Warad. Meunyoe bak surah geutanyoe, Tapajoh bu, ya, leubeh daripada lauk nyang seukeudar ék teubu, nyang ka itamong dalam peutrok uheun. Arti jih, meunyoe geutanyoe bu pakai kuah ie atau eungkôt masen atau ngon eungkôt barang kapue, leupah tapajoh bu geutanyoe. Ka ék teubu. Tapi meuhana kuah hase teuh, atau na kuah hana eungkôt hase. Nyang berarti seukeudar kuah dan eungkôt adalah keubutuhan. Ya, tapeugét menu leubeh daripada nyan, nyan berarti geutanyoe ka taturuti nafsu syahwat. Arti jih keinginan nafsu geutanyoe ka tapeutrok. Ya. Meunyoe sampai trok bak tingkat han leupah bu, nyan jeuet cit. Karena bu nyan kut geutanyoe, makanan yang menghasilkan kekuatan. Nyan han ék tapajoh bu, hana hasil kekuatan. Ya, arti hana kekuatan, han ék cit, ya, tapeubuet ibadat. Nyan makna geuyue meuleubeh lam buleuen puasa, kon sampai trok bak tingkat israf, berlebih-lebihan keu. Beda nafakah geutanyoe dalam buleuen puasa deungon di luwa buleuen puasa. Kon sampai trok tingkat keupada geukheun geutanyoe israf, berlebih-lebihan atau boros. Ya. Beureukan geutanyoe di luwa buleuen puasa hana makanan nyan, di lam puasa tapeuna tiga. Ya. Kon boros dalam makanan dan juga kon boros dalam jumlah jih. Sampai tinggai, sampai mubazir, kon nyan maksud jih. Ya. Sunat geuyue meuluwah-luwah nafakah keu keuluwarga dalam buleuen puasa. Peue makna meuluwah-luwah? Beda ngon di luwa buleuen puasa. Ya. Garéh jih bék, peue kheun, israf dan bék tabzir. Ya, bék berlebih-lebihan dan juga bék sampai keu mubazir. Nah. Nyan ka tinggai, nyan ka mubazir. Taneuk jok keu gob, geutanyoe gohlom tabuka puasa. Lheueh tabuka puasa, mantong tinggai teuntang ék teuntreuk lom. Hah? Ya, dudoe ka ceueng teuh hana jaga teuh sawo, ka tinggai. Ya, peugateuen nyan dum ho taneuk ba keu iték ju keudeh. Ya, nyan ka tabzir, ka hareuem. Ya, israf nyan dosa teuh cit. Sehingga lam doa seumayang geutanyoe kan, "Wa ma asraftu." "Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu, wa ma asraftu, wa ma a'lantu, wa ma asrartu." Wa ma asraftu, dosa-dosa yang terjadi gara-gara israf. Ya, berlebihan. Jadi, meunyoe ukuran pajoh makanan, ukuran leupah, meunyoe bahasa geutanyoe. Ya, leupah tapajoh. Ék teuh. Ya. Ha, wah hana meucéh beu ék, tintop-tintop droe. Kan? Dan undang-undang pajoh makanan geutanyoe, ka até ka deuk. Ya, maté ka deuk nyan peue han ék teuh. Ya, na cit ureuëng nyang keureuja brat. Ya, ureuëng keureuja brat, meunyoe geupajoh bu, até ka deuk han ék keureuja, ya. Ya, atau geupajoh bu, gobnyan geukot, han ék keureuja buet brat nyan. Sama dengan nyang pajoh bu nyan untuk menghasilkan teunaga nyang sanggob nyang geukeureuja buet brat nyan keubutuhan cit. Hajat nyan keuh. Jadi, meunyoe lagée nyan tamai, meukaru dan. Heh? Karu hana, na péng, hana péng, hana meuri teuh. Ya. Wa qala aidan, "Man ahabba Watid dunya falyatahayya lizzulli. Dan berkata Wahib bin Al-Warad pula, barang siapa yang mencintai ia akan nafsu syahwat dunia, maka hendak bersiap-siap ia bagi kehinaan. Meunyoe ureuëng geucinta untuk geuturuti keinginan-keinginan nafsu inoe dalam dunia, nyan bersiap-siap untuk hina. Nyang kheun ureuëng jameun. Ya, kan? Ureuëng nyang cinta untuk geupeutrok hut donya, nyan bersiap-siap untuk hina. Ha, takalon ureuëng lam peunjara. Gara-gara ceumeucue, gara-gara korupsi. Nyan kan bak peutrok hut. Walaupun inoe bak Indonesia hana hina that ureuëng korupsi nyan. Ya. Makna hana hina that ka teutrön moto nyang itijeuet beuet jaroe teugoe. Ya. Dah ubé-bé raya kan. Kama gét-gét di dalam. Teumeurumpok ureuëng ramé, "Eh, halo. Ya, lôn pancuri beuh." Ya, hana that. Hana that hina mi bak geutanyoe. Ya. Hina ureuëng laén nyang kon pancuri. Ka ikat jaroe-jaroe meuteumeunan. Ya. Pancuri gaya biasa. Nyang meunurot nanggroe jih. Eh? Ya. Nyang bak gob ni hina cit. Bak geutanyoe sagai ureuëng ka teubai, ka keubai. Jadi, falyatahayya lizzulli. Ya. Siap-siap untuk mendapatkan kehinaan. Wa yurwa anna imratal azizi qalat li Yusufa alaihi salam ba'da an malaka khazainal ardi wa qa'adat lahu ala rabiyatit tariq fi yaumi mauqibihi. Dan diriwayatkan bahwa sungguh istri Aziz berkata ia bagi Yusuf alaihissalam, sesudah bahwa memiliki ianya Yusuf akan gudang-gudang bumi, dan duduk ianya istri Aziz baginya Yusuf di pinggir jalan pada hari iring-iringannya Yusuf. Ya. Zulaikha, eh? Ya, Zulaikha, yaitu peurumoh raja, geukheun bak Nabi Yusuf alaihissalam. Watée Nabi Yusuf nyan ka jeuet keu raja, ka geumiliki gudang-gudang bumoe. Ya. Yusuf nyan ka hebat, ka lheueh teubiet lam peunjara. Lé Zulaikha nyan geuduek bak binéh jalan. Ya. Duek bak binéh jalan pada uroe konvoi Nabi Yusuf beserta, ya, peue kheun pembesar-pembesar nanggroe. Wa kana yarkabu fi zahai 12.000 min udamai mamlakatih. Dan ada ianya Yusuf itu yang berkendaraan di dalam rombongan 12.000 daripada pembesar-pembesar kerajaannya Yusuf. Jadi para pembesar nanggroe, ya, jumlah 12.000. Ya, Yusuf na dalam rombongan nyan, ya, dalam kendaraan. Zulaikha geudueklah bak binéh jalan, ya, bersama ureuëng-ureuëng nyang laén. Ya, jadi peue kheun jak kalon konvoi Nabi Yusuf. Peue neukheun lé Zulaikha? Subhana man ja'alal muluka abidan bil maksiat. Maha suci Tuhan yang telah menjadikan raja-raja sebagai budak-budak dengan sebab maksiat. Wa ja'alal abida mulukan bi ta'atihim lahu, dan telah menjadikan akan segala budak akan raja-raja dengan sebab taat mereka itu baginya Tuhan. Jadi, watée trok Nabi Yusuf keunan ukeue Zulaikha, neukheun lé Zulaikha, Maha Suci Allah nyang ka neujadikan raja-raja sebagai lamiet deungon sabab maksiat, dan neujadikan lamiet-lamiet sebagai raja deungon sabab taat. Nyan nyang maksud soe? Nabi Yusuf. Ya. Nabi Yusuf awai yaitu lamiet Zulaikha, dudoe jeuet keu raja. Lheueh nyan Zulaikha raja, dudoe jeuet keu lamiet, artinya jeuet keu ureuëng nyang hina. Pakon beurubah Zulaikha bak watée nyan, ya, yoh gohlom, ya, peue kheun yoh gohlom kawin ngon Nabi Yusuf. Ya. Yaitu karena maksiat. Hina Nabi Yusuf karena tamong dalam penjara. Amin. Tetapi tetap dalam keadaan taat. Dudoe mubalek suasana jih. Nabi Yusuf jeuet keu raja, peurumoh raja jeuet keu lamiet. Watée dudoe, até Zulaikha nyan ka, peue kheun, ka tamong dalam Islam, meukawen deungon Nabi Yusuf, nyan jeuet keu ureuëng aré cit. Watée yoh gohlom nyan cinta that-that Nabi, ya, peue kheun, Zulaikha keu Nabi Yusuf. Watée gohlom meukawen. Lagée peugah lam kitab jih ureuëng. Ubena harta nyang Zulaikha nyan habéh. Habéh gara-gara cinta. Kon geujok keu Nabi Yusuf. Soe-soe nyang meuceukeuk keu Yusuf geujok péng. Ya, soe-soe nyang peugah Nabi Yusuf geujok péng. Dubna cinta Zulaikha nyan geu-eu tameh Yusuf. Yusuf geuh. Hana peulaén nyan, Yusuf. Ya, meunyoe ureuëng jipeugah Zulaikha, "Lôn na lôn kalon Yusuf uroe nyoe." Ya, geucok ju nyan peue kheun nyan méuh nyan, geujok ju. Ya, ya. Jadi habéh geugunakan harta keunan. Até dudoe, até ka kawen ngon Nabi Yusuf, ka mubalek. Ka mukmin, ka, peue kheun, ka beriman, meukawen ngon Nabi Yusuf, dudoe jeuet keu ureuëng arif. Até neuhôi lé Nabi Yusuf malam, neuseuôt Zulaikha, bah singoh mantong. Até neuhôi singoh uroe, neuseuôt bah treuk malam mantong. Dudoe neupeugah lé Nabi Yusuf, "Hai Zulaikha, ya, wahai istri lôn, ya, bak gata neutitipkan, bak lôn neutitipkan lé Allah Subhanahu Wa Taala dua droe nabi." Nyan lheueh nyan Zulaikha baru, ya, berarti mendekat kepada Yusuf, menuruti Yusuf adalah bahagian daripada taat. Karena ka neupeugah lé Yusuf, "Bak lôn akan lahé dua droe nabi." Yôh gohlom neupeugah nyan, neutunda-tunda tapi. Pakon? Beureukan gohlom geuturi Allah, cinta geuh nyan habéh keupada Nabi Yusuf. Watée ka geuturi Allah, dudoe mubalek cinta, yaitu keupada, habéh cinta keupada Allah. Ya. Nyoe ceurita nyoe yôh gohlom. Ya, yôh gohlom meukawen deungon Nabi Yusuf. Ya. Jadi watée Nabi Yusuf nyan ka jeuet keu raja, bak siuroe kungfoi, ya, Zulaikha geuteubiet bak jalan, geuduek. Watée ka trok Nabi Yusuf keunan, geukheun lé Zulaikha, "Maha Suci Tuhan yang telah menjadikan raja sebagai lamiet karena maksiat dan menjadikan lamiet sebagai raja karena taat. Innal harsa wa syahwata sayyaral muluka abidan." Sesungguhnya rakus dan keinginan itu menjadikan oleh keduanya akan raja-raja akan keu lamiet. Ya, bulo, loba, rakus, oleh nyan syahwat, selera-seleranya, nyan awaknyan dua jih, yaitu bulo dan selera, nyan mampu menjadikan raja-raja sebagai lamiet. Arti jih raja ibarat daripada lamiet. Ipeulamiet lé dua macam nyan. Bulo, ya, dan syahwat. Lamiet, ya, jeuet keu raja. Pakon? Gara-gara sabar, gara-gara takwa. Tapi loba, rakus, dan syahwat, keinginan-keinginan, nyan menjadikan raja-raja itu sebagai budak, sebagai lamiet. Faqala Yusuf, maka berkatalah Nabi Yusuf, watée neudeungoe nyan neupeugah lé Zulaikha, neuseuôt Nabi Yusuf, kama akhbarallahu ta'ala anhu, sebagaimana neupeukhabar oleh Allah Ta'ala daripadanya Yusuf. Neuhikayah lé Allah Ta'ala dalam Al-Quran, kheun Nabi Yusuf, "Innahu may yattaqi wa yasbir fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin." Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang sabar, maka sesungguhnya Allah itu tidak menyia-nyiakan akan pahala orang-orang yang berbuat baik. Ya. Ureuëng nyang bertakwa terhadap Allah, ureuëng nyang bersabar terhadap kesempitan dan bala, nyan pahala ureuëng nyan hana neusia-siakan lé Allah Ta'ala. Ya, karena sabar nyan adalah peue kheun ihsan dan bertakwa juga. Demikian. Ya, pahala ureuëng nyang peubuet buet jroh hana sia-siakan lé Allah Ta'ala. Wa qala Al-Junaidu, "Araqtu lailatan, faqumtu ilayya wirdi, falam ajidil halawatal lati kuntu ajiduha." Berkatalah Al-Junaid, ya, nyoe kheun Al-Junaid atau Junaid Al-Baghdadi. Tanyoe dalam mazhab, dalam tasawuf, ikut mazhab Al-Junaid dan Al-Ghazali. Ya. Junaid Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Nyoe dalam i'tikad Imam Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Ya, dalam bidang hukum, tanyoe taikut Imam Syafi'i. Ya, jadi dalam bidang hukum, mazhab, ya, Syafi'i. Dalam bidang i'tikad, Imam Asy'ari dan Imam Mansur Al-Maturidi. Dalam tasawuf, Al-Ghazali dan Al-Junaid Baghdadi. Neukheun lé Junaid, "Araqtu lailatan, tidak tidurlah aku pada satu malam. Faqumtu ilayya wirdi, faqumtu ila wirdi, maka aku bangun kepada wiridku. Falam ajid al-halawatal lati kuntu ajiduha, maka tidak aku dapatkan akan manis yang adalah aku dapatkan akan dianya manis." Ya, bak malam hai tem teungeut lôn, neukheun lé Junaid. Maka lôn beudôh teuk, ya, untuk lôn peubuet wirid lagée biasa. Até lôn wirid hana meurumpok mangat. Padahai nyang ka-ka u likot mangat. Fa aradtu an anama, maka aku kehendaki bahwa aku tidur. Falam aqduru, falam aqdur, maka tidak sangguplah aku. Watée geuwirid nyan hana mangat, reuncana geuneuk jak éh. Até geuéh pih han sanggob. Hai tem teungeut geuh. Fajalastu, maka duduklah aku. Ka keuh geuduek. Falam atiq al-julusa, maka tidak kuatlah aku akan duduk. Até geuduek nyan pih han ék. Ya, geuwirid hana mangat, geuéh hai tem teungeut, geuduek han sanggob. Fakharajtu, maka keluarlah aku. Ya, geuteubiet treuk. Fa idzan rajulun multafun fi uba'atin matruhun ala tariq. Maka ketika itu seorang laki-laki yang berselimut di dalam baju kubak yang tercampak di atas jalan. Kalon tu, watée geuteubiet nyan, kalon na sidroe ureuëng pakai bajée tubai, teutiek di ateueh jalan. Falamma ahassa bi qala, maka manakala merasa ia denganku, niscaya berkata ianya laki-laki, Watée geuteubiet geukalon ureuëng nyang ka teutiek nyan geujak teuk. Watée ureuëng nyan ka geuteupeue bahwa Al-Junaid geujak keunan bagaih nyan geukheun, "Ya Abal Qasim, ilayya sa'ah." Wahai Abu Qasim, pada saat ini engkau bertemu dengan aku. Ya. Geupeugah, nyoe ka meurumpok dua teuh. Barokon hantom meurumpok, hai Abu Qasim. Faqultu, "Ya Sayyidi, min ghairi mau'adin?" Maka ulôn kheun, "Wahai Said, min ghairi mau'adin, daripada tidak perjanjian, pakon hana peugah-peugah awai untuk tameurumpok? Ka hana janji, hana tameujanji awai untuk tameurumpok." Faqala, "Bala," geujaweueb lé ureuëng agam nyan, "Bala, na janji dua teuh untuk meurumpok. Sa'altullaha azza wa jalla ayyuharrika li qalbaka." Ulôn meudoa bak Allah Subhanahu wa Taala bahwa neugrak ianya Allah Taala bagi lôn akan até gata. Lôn meudoa bak Allah Taala beugrak até droen untuk meurumpok ngon lôn. Nyang keu nyan janji. Ya. Faqultu, maka ulôn kheun, "Qad fa'ala," sungguh berbuat ianya Allah. "Fama hajatuka," maka apa keperluan kau? Watée geupeugah lôn, lôn meudoa bak Allah Taala sabe supaya beugrak até droen untuk meurumpok ngon lôn. Geujaweueb lé Al-Junaid, "Oh, berarti nyoe atra droen meudoa ka neupeubuet lé Allah. Ka meurumpok dua teuh. Ya, peue treuk na peureulée?" Qala, berkata ianya laki-laki, "Famata yasiru da'un nafsi dawa'aha?" Kapan jadi penyakit nafsu itu obatnya nafsu? Ya, penyakit nafsu nyan pajan jeuet keu ubat? Faqultu, maka ulôn jaweueb kheun Junaid, "Iza khalaftan nafsa hawaha," apabila engkau menyalahi akan nafsu, akan keinginannya. Óh watée droen neumenyalahi keinginan-keinginan nafsu, nyan bak watée nyan penyakit nafsu ka jeuet keu ubat. Fa aqbala ala nafsih, maka menghadap ia akan di atas dirinya. Watée lheueh geujaweueb lé Junaid meunan, ya, geugisa treuk pembicaraan di ateueh droe geuh. Geukheun lé ureuëng agam nyan, faqala, "Isma'i, dengar olehmu, wahai nafsu. Faqad ajabtuka bihadza sab'a marratin fa abaiti an tasma'ihi illa minal Junaid." Ya. "Faqad ajabtuki bihadza sab'a marratin fa abaiti an tasma'ihi illa minal Junaid." Hai nafsu, ka deungoe. Maka sungguh lôn jaweueb bak kah deungon ini jawaban tujoh goe. Fa abaiti, maka engkau enggan bahwa engkau dengar akan dia jawaban, kecuali daripada Junaid. Nyang ka deungoe nyang peue treuk geujaweueb lé Junaid. Ilôn nyan nyang ka likot tujoh goe ka lheueh kujaweueb bak kah, tapi han ka patéh meunyo ta lôn peugah. Beubak Junaid cit. Ya. Ha qad sami'tihi. Ya. Pada hari ini, ya, sungguh engkau dengar akan dianya ini jawaban. Nyoe uroe nyoe ka meurumpok bak Junaid. Ya. Summan sarafa, kemudian berangkat ianya laki-laki. Wa ma araftuhu, dan tidak aku kenal akan ia laki-laki. Lheueh nyan lheueh geujaweueb meunan, lheueh geujaweueb lé Junaid, ya, ureuëng nyan geupeugah haba droe keu droe geuh, arti bak nafsu geuh. Lheueh nyan lheueh geupeugah nyan geubeurangkat. Geupeugah lé Junaid, "Hana lôn turi ureuëng nyan." Ya. Nyang keuneuk peugah peue? Nyan teumasok salah satu dalil bahwa untuk mendapatkan kebahagiaan akhirat, untuk mendekat dengan Allah Subhanahu wa Taala adalah dengan menyalahi hawa nafsu. Nyan nyang tukang jaweueb tanyoe, Junaid Al-Baghdadi. Kemudian nyang tukang tanyong pun nyan kon ureuëng cilai-cilai. Ya, arti ureuëng nyang arif. Menurut ureuëng nyang arif billah, ya, jalan untuk mendapatkan bahagia akhirat dan mendekat dengan Allah Taala adalah menyalahi dengan hawa nafsu. Ya, jangan menurut terhadap segala keinginan nafsu. Wa qala Yazid Ar-Raqasyi, "Ilaikum annil alma al-barida fid dunya." Dan berkatalah Yazid Ar-Raqasyi, "Kepada kamu sekalian, jauh daripada aku akan air yang dingin dalam dunia." Ya, kheun Yazid, ie nyang leupie-leupie inoe lam donya nyoe cok keu ureuëng droen keudeh mandum, ilôn hana payah tadi. "La'alli la uhramuhu fil akhirah." Mudah-mudahan aku tidak dihalangkan akan aku akannya air yang dingin di dalam akhirat. Nya, inoe lam donya nyan ie leupie, nyan ie nyang mangat-mangat, neucok keu ureuëng droe keudeh. Mudah-mudahan lôn teuh uroe akhirat teungoh bék neuhalang lé Allah Taala daripada ie nyang leupie atau ie nyang mangat-mangat nyan. Nya. Jadi geutinggalkan nikmat atra nyang mangat-mangat inoe lam donya, mangat meureumpok, mangat-mangat watée singoh uroe akhirat. Wa qala rajulun li Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu taala, "Mata atakallamu?" Dan berkatalah seorang laki-laki bagi Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu taala. Geutanyong lé sidroe ureuëng bak Umar bin Abdul Aziz. Peue teuma geutanyong, "Mata atakallamu?" Kapan aku berbicara? Hai Umar bin Abdul Aziz, hai khalifah, pajan lôn peugah haba? Qala, "Idza tahajtas sumta." Apabila inginlah engkau akan diam. Até galak neukeuiem, nyan watée nyan peugah haba. Nah. Qala, "Mata asmut?" Kapan aku diam? Qala, "Idza ishtahaital kalama." Geujaweueb lé Umar bin Abdul Aziz, "Apabila inginlah engkau akan berbicara." Pajan lôn peugah haba, Umar? Até hawa neuh neuiem. Pajan lôn iem? Até hawa neuh neupeugah haba. Peue teuma muphom? Hawa peugah haba, hawa peugah haba, nyan meunyoe tapeugah, ka tapeutrok hawa. Nyoe teungoh galak that tanyoe untuk peugah haba. Tapeugah haba bak watée nyan, nyan sama deungon ka tapeutrok keinginan nafsu teuh. Nyan watée hawa keuneuk peugah haba, iem. Menyalahi deungon nafsu. Hawa that keu iem, nyan peugah haba. Pakon? Sabab iem nyan atra nyang hawa lé nafsu, nyan peugah. Até hawa peugah haba, nyan atra nyang hawa lé nafsu, menyalahi ngon jih, iem, bék peugah. Nyan kheun Umar bin Abdul Aziz. Ya. Meunyoe mantong tinoe lam donya, tobat. Berarti kan lawan keinginan. Ya. Nyang kana beureukan meunyoe ka tataubat kan at-taibu minaz zambi kaman la zambalah. Ureuëng nyang bertobat daripada dosa sama lagée hana berdosa sama sekali. Ya. Nyan teuk kan Al-Ghazali nyang geujaweueb keudroe geuh cit. Tapike tanyoe péng haleue, kubloe ie mangat, peue pasai han jeuet. Bu droe kubreueh haleue, kubloe breueh ngon péng haleue, peue pasai han jeuet pajoh haleue. Pajoh bu nyan ka mubah. Pakon han jeuet. Ya. Jieb ie nyang mamèh-mamèh ka mubah, pakon han jeuet. Ya. Nyan terhadap pertanyaan-pertanyaan lagèe nyan geujaweueb keudroe lé Imam Ghazali tu. Ya. Nyoe makna, peue kheun makna han jeuet, kon berarti hareuem, kan? Ya. Arti jih nyan sesuatu yang terlarang, meunyoe untuk jeuet geutanyoe kepada ureuëng nyang beradab, nyan atra lagèe nyan terlarang. Wa qala Ali radhiyallahu an, "Man isytaqa ilal jannah sala anis syahawati fid dunya." Barang siapa yang rindu ia kepada syurga, niscaya lupa ia daripada keinginan-keinginan dalam dunia. Meunyoe, peugah Saidina Ali, meunyoe ureuëng ka galak geuh keu syurga, ka rindu terhadap syurga, nyan pasti tuwoe geuh terhadap nafsu syahwat inoe lam donya. Meunyoe gohlom tuwoe, nyan berarti gohlom galak keu syurga. Meunyoe ureuëng ka galak keu syurga, pasti tuwoe, ya, terhadap, ya, keinginan-keinginan nafsu inoe dalam donya. Hai tanyoe galak-galak berarti keu galak teuka hana trok bak tingkat rindu. Eh? Ya. Tanyoe lé gob na galak keu syurga, galak. Ha. Lagée nyoe taju meureumpok syurga nyang galak tu. Kan? Nah. Cuma, nya, Saidina Ali peugah, pasti nyoe ureuëng ka rindu geuh terhadap syurga, nyan pasti tuwoe geuh terhadap syahwat dunia. Wa kana Malik bin Dinarin yatufu fi sauqi. Fa idza ra'a syai'a yastahihi, qala li nafsihi, "Isbiri, fa wallahi ma amna'uki illa min karamatiki alayya." Dan berkatalah Malik bin Dinar, dan adalah Malik bin Dinar itu berjalan ia di dalam kedai. Maka apabila melihat ia akan sesuatu, niscaya rindu ia akan yang sesuatu. Ya. Qala li nafsih. Maka apabila melihat ianya Malik akan sesuatu yang merindukan ia akan yang sesuatu, atau yang ingin ia akan yang sesuatu, niscaya berkata yang Malik bin Dinar bagi dirinya, "Isbiri, sabar olehmu, wahai nafsu. Fa wallahi, maka demi Allah, ma amna'uki, tidak aku tegah akan engkau, wahai nafsu, kecuali karena kemuliaan engkau di atasku." Ya, tijak nyang Malik bin Dinar i keudè nyan geukalon makanan keu iheuet, timoh heuet geuh, timoh hawa geuh. Geukheun bak droe geuh, "Ka saba hai nafsu. Ya, demi Allah, hana kubi nyan atra nyang ka hawa keu kah nyan, karena mulia that kah bak lôn. Ya, karena lôn, lôn peumulia kah." Ya. Hana geupeutrok putra nyang diinginkan lé nafsu geuh, karena kemuliaan nafsu, ya, di ateueh Malik bin Dinar. Kemuliaan peue? Hai karena uroe nyoe hana meunikmat-nikmat ureuëng lam donya, meureumpok nikmat deungon watée uroe akhirat. Ya. Karena geupeumulia nafsu, maka hana geuturuti putra yang diinginkan oleh, ya, nafsu syahwat. Ya. Jadi, ya, keu bukti, ya, bahwa jalan untuk mendapatkan kebahagiaan dunia, kebahagiaan akhirat menyalahi keinginan nafsu, pertama dalil jih adalah ayat Allah, yang kedua hadis Nabi, kemudian asar para sahabat, kemudian perkataan para ulama-ulama yang arif. Nyang haba likot, neukheun lé Imam Ghazali, nyan wajéb patéh. Ya. Ya, wajéb tapatéh bahwa untuk mendapatkan kebahagiaan akhirat hanya dengan melawan, menyalahi dengan keinginan nafsu. Dalil jih ayat, hadis, asar, haba para sahabat, dan haba para ulama-ulama yang arif. Yang arif. Ya. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.